Info terbaru dari Kemenkes pagi ini, seluruh nakes dilarang memberikan resep atau obat-obatan atau vitamin dalam bentuk sirup. Bukan kandungan obatnya yang berbahaya, bukan, tapi diduga zat pencampur sirupnya itu mengandung etilen glikol. Nah, si zat ini yang dikait-kaitan atau diduga berhubungan dengan gagal ginjal akut yang lagi viral sekarang. Lalu terus gimana dok kalau misalnya anak sakit terus butuh obat? Konsultasikan dulu ke fasilitas kesehatan dan bisa diganti dengan puyer, jadi obat tablet yang digerus. Semangat pokoknya, jaga prokes, sehat selalu kalian, jaga anak-anak kalian, and bye-bye.